Yella weḥric di tektabt n Lecɣal ixef 3, ar ɣur-i i d-ittbegginen d acu i d aɣawas n Yillu i wakken ad yekfu zzman-agi n tura. Mačči lmeɛna-s d akken ad nẓer kullec, lameɛna aṭas n leḥwayeǧ i ɣ-d-issefhem. Imeslayen-agi d imceggeɛ Buṭrus i ten-id-yennan i wehdum n Wudayen di Yarucalim. Lameɛna di tidet ɛnan merra imdanen yesɛan lemɛahda d Yillu. Taktabt n Lecɣal ixef 3, 19 almi d 21. Tubet ihi, uɣalet-d, yeɛni ad d-uɣalen ɣer Yillu. Ad ttwamḥun ddnubat-nwen, iwakken ad d-iferreǧ fell-awen Ssid. Yerna ad d-iceggeɛ win akken i wen-ittweheggan si zik, i wen-ittweheggan si zik, Yasuɛ Lmasiḥ. I ilaq ad isteṛḥeb yis igenni, alamma yewweḍ-d lawan, alamma yewweḍ-d lawan, lawan ideg ara iṣeggem kullec. Akken i t-id-yenna, akken i t-id-yenna si zik Yillu, seg yimi, seg yimi n yimqeddsen-is lanbeyya. D wagi i d asentel n lanbeyya n Yillu merra. Yeɛni d taggara n ddunit, d taggara n lmeqsud n Yillu di lefdi n umdan. Ur ẓriɣ ara ma yerra-d s lexbar neɣ ala, lameɛna deg uḥric-agi Buṭrus yessers iqeddimen ara ɣ-yawin ɣer taggara n ddunit. Yerna nekk ttwaliɣ belli nezmer ad d-nessefhem ayagi s rebɛa kan n yimeslayen, yal yiwen deg-sen d iqeddim ɣer taggara n ddunit. Ihi ma yella tewwim-d yid-wen tira iqedsen tameddit-agi, bɣiɣ ad yi-d-tḍefrem i wakken ad d-nwali ayagi lwaḥid. Ihi awal amezwaru d-ittwabedren deg uḥric-agi, d acu-t? Tubet, d ttuba. Di yal tikkelt ideg ara yebɛed ugdud n Yillu fell-as u ad ibdu ad yettidir di ddnub, tella yiwet kan n lḥaǧa i ilaq ad yexdem i wakken ad yuɣal ɣer Yillu. Ur nezmir ara ad tt-nekkes, yerna ulac abrid nniḍen, ḥala ttuba. Tura mi ara ntub yerna ad nesnekmal ccuruṭ n Yillu, Illu ad aɣ-ibarek, s wacu? S tnekra, swaswa. D ayen ara k-ifken afud akked tezmert di tudert-inek. Di 20 iseggasen iɛeddan, aṭas n yimdanen i d-yeddren tanekra, lameɛna aṭas gar-asen ur d-rrin ara s lexbar belli tanekra mačči d taggara n lmeqsud n Yillu, lameɛna d yiwen n iqeddim kan. Sakin, mi ara nɛeddi ɣer tseddart 21, ad d-naf dinna awal-nni wis tlata. D anwa-t wawal-agi? D aǧuǧǧeg, swaswa, d aǧuǧǧeg n yal lḥaǧa. Sakin awal wis rebɛa, ɣas akka ulac-it dagi, yenna-d igenwan ilaq ad sṭerḥben s Yasuɛ Lmasiḥ, alamma d lweqt n uɛiwed n lebni i yal lḥaǧa. Dɣa di teswiɛt-agi n uɛiwed n lebni i yal lḥaǧa, ayen ara d-iḍrun d akken ad yeǧǧ igenwan, ad d-yuɣal ɣer lqaɛa am ugellid, u ad yeḥkem di tmanegt. D acu-t ihi wawal wis rebɛa? D tuɣalin. Yyaw ad asen-d-nɛiwed lwaḥid. Ttuba, tanekra, aǧuǧǧeg, akked tuɣalin. Ur ẓriɣ ara ma yella tesɛam lḥaǧa-agi dagi di tmurt-nwen, axaṭer di Marikan lɣaci sṭaɛayen lektiba ɣef tkeryas-nsen, yerna d lektibat yessewhamen. Dɣa d acu i yesṭaɛ yiwen akken umasiḥi? Ala dɣa ma d-tafeḍ d anwa ara d-yuɣalen. Ayagi d ayen yelhan, axaṭer ad idegger imdanen i wakken ad xemmen d anwa ara d-yuɣalen, axaṭer ttun, lameɛna nekkni neẓra. Tura, deg iseggasen iɛeddan ufiɣ lemzeyya am waṭas gar-awen nella d inagan n waṭas n teswiɛin n uǧuǧǧeg. Ttwaliɣ belli yiwet si gar leḥwayeǧ i d-yeǧǧuǧgen d tukciwin di ṛṛuḥ. D aǧuǧǧeg-agi i d-yewwin amussu-nni iwumi qqaren charismatique, yerna awal-agi d awal n teɣriqit yesɛan lmeɛna n tukciwin di ṛṛuḥ. Ihi deg umussu-agi iwumi qqaren charismatique ideg i d-ǧǧuǧgent tukciwin di ṛṛuḥ. Mačči d amussu amezwaru, yella uqbel-is umussu pentecôtiste. Sɛiɣ lemzeyya d akken ad d-idireɣ yerna ad ttekkiɣ deg umussu-agi daɣen. Ihi yiwet si gar leḥwayeǧ i d-yeǧǧuǧgen d tukciwin n ṛṛuḥ, d tukciwin n ṛṛuḥ iɛeddan i ugama. Ayagi yesɛa mliḥ azal axaṭer nekk ttamneɣ belli ur nettizmir ara ad naweḍ ɣer lmeqsud n Yillu mebla tukciwin n ṛṛuḥ. Axaṭer Illu iqeddec deg wayen iɛeddan i ugama. Yiwet n tikkelt, Ɣriɣ taktabt n Lecɣal, yesɛan 28 yeḥricen, yerna nekk ttamneɣ belli tamezdayt tamezwarut d amedya n wamek i yebɣa Yillu ad tili tmezdayt ass-agi. Dɣa nniɣ deg yiman-iw, d acu ara yeḍrun a lukan di yal aḥric ad nekkes ayen akkenni i d-ittbegginen tazmert n Yillu i iɛeddan i ugama? Mi ara d-iniɣ leḥwayeǧ i iɛeddan i ugama, ur d-qsideɣ ara di lemtel talalit di ṛṛuḥ, ɣas akken d lḥaǧa iɛeddan i ugama, lameɛna d lḥaǧa kan i iḍerrun daxel n umdan. Lameɛna d leḥwayeǧ i nezmer ad nwali s wallen-nneɣ. Ihi ɣriɣ taktabt n Lecɣal, dɣa nniɣ i yiman-iw, d acu ihi ara d-yeqqimen? Teẓram d acu i d-ufiɣ? Ulac ula d yiwen n weḥric si 28-nni iḥricen ara yeqqimen akken yella. Ihi s yiwen akka n lmeɛna, ur nezmir ara ad d-nemmeslay ɣef tmasiḥit n Lɛehd Ajdid mebla tukciwin iɛeddan i ugama. Ttwaliɣ daɣen belli teǧǧuǧeg-d lḥaǧa nniḍen, d ayen iwumi neqqar tukciwin n leqdic, i d-yettwabdren deg Ifasusiyen 4:11. Imceggɛen, lanbeyya, ibciren, d iselmaden. Lḥaǧa tis tlata i d-yeǧǧuǧgen daɣen am snat-agi iɛeddan, d leqdic n imeqqranen n tmezdayt, i yellan d imḍebbren n tmezdayt n umkan. I wazal n 15 n yiseggasen ayagi iɛeddan, nekkini bdiɣ sselmadeɣ ɣef imeqqranen n tmezdayt, axaṭer d ayen i d-ufiɣ di Lɛehd Ajdid, dɣa ilaq ad t-slemdeɣ. Dɣa di taggara n uselmed, imdanen qqaren-iyi-d, imeqqranen n tmezdayt, d acu lmeɛna-s? Tura yella-d ubeddel meqqren, axaṭer ass-agi tzemreḍ ad truḥeḍ ɣer temdint i tebɣiḍ, anda yewweḍ wawal n Yillu xerṣum di tmura itqeddmen. Imdanen ttmeslayen ɣef imeqqranen, imeqqranen n temdint, imeqqranen n tmezdayt, ihi ttbeddilen lumuṛ. Meɛna, asentel i bɣiɣ ad wen-slemdeɣ tameddit-agi d yiwen si gar isental i d-yuɣalen yeǧǧuǧeg-d. Wagi d ṣṣyada n Yasuɛ. Yyaw ad nwali i kra n lweqt d acu i d-yenna Lɛehd Ajdid ɣef wayagi. Deg Ifasusiyen ixef amezwaru, di tẓallit-nni yettwaɛeḍmen i yeẓẓul umceggeɛ Bulus, ɣer taggara, yebder-d ayen akken i yexdem Yillu, i wakken ad d-ibeggen tazmert-is, makken i d-yeḥya Yasuɛ yerna yessuli-t s igenni. Yyaw ad d-neɣret tlata-nni kan n tseddarin tineggura n Ifasusiyen 1. Illu iɛuzz Yasuɛ sennig n kra yellan d sselṭna, d lḥekma, d tazmert, d ssyada, akked kra n yisem i izemren ad d-ittwabder, mačči kan di zzman-agi n tura, lameɛna ula di zzman i d-itteddun. Sakin ikemmel yenna-d, yerra kullec ddaw iḍarren-is. Ilaq-aɣ ad nẓer belli kullec ddaw iḍarren n Yasuɛ i yella tura. Yerna yefka-t-id, yeɛni Illu yefka-d Yasuɛ, yefka-t-id d aqerru, yefka-t-id d aqerru ɣef tmezdayt yellan d tafekka-s. Imeslayen-agi d ayen yakk ibanen. Illu yerra kullec ddaw iḍarren n Yasuɛ. Lameɛna mi d-yewweḍ ɣer ssyada n Yasuɛ ɣef tmezdayt, yenna-d yefka-t-id. Illu yefka-d, s ṛṛeḥma-s, Yasuɛ ad yili d aqerru n tmezdayt. Yerna mačči kan d aqerru ɣef kra n leḥwayeǧ, meɛna ɣef kullec. Ilaq-iyi ad d-iniɣ belli nekk ttwaliɣ abeggen-agi ur yewwiḍ ara maḍi i wakken ad tefhem tmezdayt. Daymi nekkini ad ɛerḍeɣ deg uselmed-agi ad d-sfehmeɣ lmeɛna-s. Sakin deg Ifasusiyen ixef 4, Bulus yettmeslay-d ɣef lmeqsud n tukciwin n leqdic. Ad d-nebdu leqraya si tseddart tis 14. S wakka, ur nettɣimi ara d arrac, d arrac i tthuzzun yerna ttawin leryaḥ n uselmed s tḥila n yimdanen, s teḥraymit i ssexdamen i wakken ad awin di leɣlaḍ. Ɛni tessnem? Imdanen i tthuzzun yerna ttawin leryaḥ n uselmed s tḥila n yimdanen, ttwaliɣ aṭas i yellan. Ayen yesɛan azal d akken, Bulus yenna-d, Illu yefka-d imceggɛen, lanbeyya, ibciren, iselmaden, imeksawen, i wakken ur ɣ-tthuzzun ara yerna ur ɣ-ttawin ara leryaḥ n uselmed. Ma yella leqdicat-agi ur nekmalen ara di tmezdayt, daymen imasiḥiyen ad keččmen di leɣlaḍ n uselmed. Sakin yenna-d, ayagi di tseddart 15, Meɛna, mi ara nettberriḥ tidet di leḥmala, ad negmu di kullec, ɣer win yellan d aqerru, Lmasiḥ. Aḥric-agi ibeggen-d daɣen belli d Yasuɛ i d aqerru ɣef tmezdayt, yerna anerni-nneɣ di ṛṛuḥ nekni s imasiḥiyen d akken ad negmu di yal lḥaǧa ɣur-s. Iɛawed-d daɣen dagi i tefyirt di kullec, d netta i d aqerru ɣef kullec, di tmezdayt, yerna ilaq-aɣ ad negmu di kullec ɣur-s, netta yellan d aqerru. Sakin deg Kulusiyen, Bulus yuɣal-d ɣer usentel-agi, axaṭer aṭas n leḥwayeǧ ideg i ttemcabint tebratin i Ikulusiyen d Ifasusiyen. Ǧǧet-iyi kan ad awen-d-iniɣ ayagi gar tacciwin, ma yella tessnem imdanen ikecmen di lecɣal yeffren neɣ di ssḥur, akked wayen yecban ayagi. Di lemtel, imdanen ixeddmen lyuga zemren ad steɛṛfen belli Yasuɛ d aselmad meqqren, lameɛna iwɛeṛ-asen i wakken ad t-qeblen d Ssid yerna d Mmi-s n Yillu. Fehmeɣ ayagi, xaṭer ula d nekkini uqbel ad amneɣ lliɣ kecmeɣ di lyuga, yerna kecmeɣ s telqayt. Yerna am akken i sliɣ s uselmed n Linǧil yeɛnan Yasuɛ Lmasiḥ, lliɣ ur zmireɣ ara ad steɛṛfeɣ belli d Mmi-s n Yillu i yella, yerna d Lmasiḥ. Yerna ayagi almi d asmi ttwaserrḥeɣ. Yerna tikkelt tamezwarut i ttwaserrḥeɣ, di ttnaṣfa n yiḍ, di lkaẓirna n lɛesker, ɣliɣ ɣef uzagur ar lqaɛa, yerna lliɣ ur ẓriɣ ara acḥal n yir lerwaḥ i yeffɣen deg-i. Aṭas. Yerna akken kan yeffeɣ deg-i ṛṛuḥ n lyuga, steɛṛfeɣ belli Yasuɛ d Mmi-s n Yillu, yerna seg wass-n ur sɛiɣ ara akk ccek deg wayagi. Yerna, ass-agi aṭas n yimdanen i ikecmen di lecɣal n ssḥur. Ayen i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ belli taktabt swayes i tzemrem ad tɛiwnem imdanen-agi d Ikulusiyen. Tabrat-agi n Ikulusiyen tettwura i yimdanen i qrib ad kecmen di ssḥur. Daymi mi ara twaliḍ amek i d-tqeddem tebrat-agi n Ikulusiyen Yasuɛ, ur tezmireḍ ad tuɣaleḍ ad t-tettwaliḍ kan d aselmad meqqren. Meɛna d axellaq meqqren. D Ssid yettwaɛeḍmen. Yyaw ad nwalit ayen i d-yenna Bulus deg Kulusiyen 1:18. D netta, yeɛni Yasuɛ, i d aqerru n tmezdayt yellan d tafekka-s. Ayagi yeɛdel swaswa akked Ifasusiyen ixef amezwaru. D netta i d tazwara, i d amenzu i d-iḥyan si gar lmeytin, iwakken ad yili d amezwaru di kullec. Tella dagi yiwet n tidet ifazen mliḥ, ahat ur s-tgerrem ara tamawt. D Yasuɛ i d aqerru n tfekka, yerna d netta i d amezwaru i d-iḥyan si gar lmeytin. Daymi ihi ḥeggu, amzun akken d talalit di lmut. Tura, di tlalit tagmawit, d acu i d aḥric amezwaru di tfekka i d-itteffɣen d amezwaru? D aqerru. S tlalit-agi, ihi, si lmut, yellan d ḥeggu si gar lmeytin, aḥric amezwaru si tfekka i d-yeḥyan, d aqerru. Yerna mi ara d-iffeɣ uqerru d amezwaru, ayagi d ṭṭmana belli ad d-teḍfer tfekka. Yelha, ihi d Yasuɛ i d aqerru, i d amenzu i d-yeḥyan si gar lmeytin. Deg Kulusiyen 2:18 akked 19, yenna-d Bulus: "Yiwen ur ken-ittḥeṛṛim si cciɛa-nwen." Teẓram d acu i ixeddem ssḥur? Ittḥeṛṛim imdanen. "Yiwen ur ken-ittḥeṛṛim si cciɛa-nwen, s wannuz i yunez." Am wid-nni iqqaren belli d lxeḍra kan i ilaq ad teččeḍ, ayagi ur yeɣliḍ ara, lameɛna ur ilaq ara k-yuɣal d ddiyana. "Yiwen ur ken-ittḥeṛṛim si cciɛa-nwen, s wannuz i yunez akked weɛbad i yettɛebbid lmalayek, yeɣreq deg uweḥḥin-ines, yettneffix s ixemmimen-is ur nemɛin." Ur yeṭṭif ara, yeɛni amdan-agi ur yeṭṭif ara s aqerru. Iruḥ-as wassaɣ-nni akked uqerru. Swayes tafekka yakk, tafekka yakk yedduklen tgemmu. Ihi lḥaǧa i ilaq ad neḥrez deg ixemmimen, yal aɛeggal si tfekka, ilaq-as ad yesɛu assaɣ usrid akked uqerru. Ur ttaǧǧa ara ula d aqeddac n Yillu ad yili d alemmas gar-ak d uqerru. Iqeddacen n Yillu zemren ad k-wellhen, ad k-ɛiwnen, ad k-slemden, ad k-neddren. Lameɛna ilaq-ak ad tesɛuḍ assaɣ usrid akked Yasuɛ yellan d aqerru, ur ttaǧǧa ula d yiwen ad k-ikellex deg wayagi. Ihi deg wayagi, Bulus yenna-d belli d Yasuɛ i d aqerru. Tura, Imi tteswira-agi n uqerru tettwakkes-d si tfekka n umdan, yerna nekkini ur lliɣ ara d amejjay. Di ṭṭrad n ddunit wis sin, nekkini lliɣ d amɛiwen n umejjay yerna deg uswir wis sin. Ur ɛlay ara umkan-agi. Zemreɣ ad iyi-ssalin ɣer yiswir amezwaru, lameɛna imi ur sɛiɣ ara legrad, yerna imi i ttxelliṣen akteṛ n wid ixeddmen deg uswir amezwaru, daymi nekkini ǧǧan-iyi kan ad iliɣ d amɛawen n umejjay n yiswir wis sin. Ma yella ur tefhimem ara amek i iteddu lɛesker n Briṭanya, teẓram d lḥaǧa yessewhamen. Yelha, tura ad d-nini ayagi s sshala kan d acu i ixeddem uqerru di tfekka n umdan. Tagi d tiririt-inu taḥerfit. Di tazwara, aqerru ittaṭṭaf-d licarat sɣur igmanen. Am wakken i t-fehmeɣ, yal agman si tfekka yeqqen srid s aqerru. Tis snat, yerna ayagi yesɛa mliḥ azal, aqerru yettaddam leqrarat. Aqerru ileḥḥu s licarat-nni t-id-ittawḍen, yerna d netta i yettaddamen leqrarat. Yerna leqrarat-agi ad d-tesfaydi deg-sen tfekka merra. Aqerru ur yetteddu ara kan di lebɣi i yiwen kan n ugman. Am wakken mi ara d-tɛellqeḍ akka deg yiwen n ucruf, acemma ur yelli ddaw-ak, dɣa iḍudan-ik ad k-qerḥen, dɣa iḍudan-ik ad bɣun ad serrḥen axaṭer ttwaqerḥen, lameɛna ad asen-yini uqerru ur tezmirem ara ad tserrḥem neɣ ma ulac ayen nniḍen merra ad iddu yid-wen. Ihi, aqerru yettaddam leqrarat, lameɛna mačči mḥettem ad ɛeǧben merra i yegmanen n tfekka. Wis tlata, mi ara yeddem uqerru leqrar, d netta i d-ibeddun ccɣel. D netta ara d-yinin d acu ara yettwaxedmen. Tis rebɛa, mbeɛd mi ara d-ibdu ccɣel, s yiwen akka n lmeɛna ad yefk ttesriḥ i yegmanen. Lḥaǧa tis rebɛa i ixeddem d akken d netta i yettaken lewhi. Mačči ad yuɣal ɣer deffir dɣa ad s-yini xedmet akken i wen-yehwa. Meɛna, d netta ara yettwellihen igmanen n tfekka am akken ara xeddmen ccɣel i sen-yefka uqerru. Ttwaliɣ belli wigi merra ttwaṭebbaqen ɣef yal aḥric ideg i d-tebder Tira Iqedsen aqerru. Nnig n wayagi, ttamneɣ belli d aqerru i d nniḍam n udabu neɣ n leḥkem i d-yettwaweṣfen di Tira Iqedsen. Ssarameɣ ur ken-ssexlaɛeɣ ara ma yella nniɣ-d tagelda n Yillu mačči s tugdut i tleḥḥu. Yerna teẓram, d imeyya n iseggasen iɛeddan, yerna ḥseb di yal tamurt di ddunit, d tugdut neɣ d la démocratie i sbedden ad yili d ṣṣenf n leḥkem. Ǧǧet-iyi ad awen-d-ɣreɣ d acu i d-yenna Aflaṭun ɣef xemsa n leṣnaf n leḥkem. Ur t-id-ttebdareɣ ara aṭas, lameɛna dagi yesɛa lḥeqq. Yerna yeɛdel akked Tira Iqedsen. Yenna-d belli llan xemsa n leṣnaf n leḥkem. Amezwaru, d la monarchie. Ad yeḥkem yiwen n umdan yelhan. Yenna-d d wagi i ifazen. Wis sin, d l'aristocratie, yeɛni ad ḥekmen kra akka n yemdanen yelhan. Wagi ifaz-d umezwaru. Ṣṣenf wis tlata d la démocratie, yeɛni d leḥkem n wegdud, yenna-d belli d wagi i iḍeɛfen gar leṣnaf n leḥkem. Yerna yenna-d ɣef la démocratie, ma yella amejjay akked win ixeddmen la pâtisserie ad d-bedden ɣer tefranin n warrac imecṭaḥ, d anwa ara irebḥen? Sakin, ṣṣenf wis ṛebɛa d l'oligarchie, i yellan d leḥkem n kra n yemdanen n diri. Sakin, aneggaru d la tyrannie, d leḥkem n yiwen umdan n diri. Yerna, ɛla ḥsab n xemsa-agi n leṣnaf n leḥkem i d-yebder Aflaṭun, d anwa i iwefqen Tira Iqedsen? D la monarchie. Lameɛna imi Yasuɛ d agellid ifazen, netta ad icrek akked yimdanen nniḍen n tgelda-s, ihi d la monarchie, d l'aristocratie, lameɛna mačči d la démocratie. Ttwaliɣ belli tamezdayt ur ilaq ara ad teddu s tugdut. Ur bɣiɣ ara ad kecmeɣ di ttfaṣil n wayagi, lameɛna i waṭas n yiseggasen nekkini ɣriɣ tafelsafit. Bɣiɣ ad awen-d-iniɣ belli tugdut ar Yeɣriqiyen i d-tebda. Yerna ar Yeɣriqiyen i d-yebda l'humanisme. Ma tebɣam ad teẓrem laṣel n l'humanisme, ar Yeɣriqiyen i d-yebda. Bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ ɣef wayen ara yeḍrun ɣer zdat, yezmer ad ɣelḍeɣ, lameɛna yeḍra yakan. Umneɣ belli Tira Iqedsen nnant-d belli taggara n ddunit ad d-tili mi ara d-tuɣal la monarchie, ɛla ḥsab n tektabt n Uweḥḥi. Xerṣum akkagi i t-fehmeɣ nekkini. Yerna yiwet si gar ssebbat n wayagi d akken imdanen ad uɣalen d imeɛduza yerna mačči d imasiyen, daymi ur ttizmiren ara ad ddmen lqararat ɣef yiman-nsen. Ad bɣun akka yiwen n lḥakem am winna n Ṛṛuman ara sen-d-ifken lmakla d lecɣal. Ad ččaren iɛebbaḍ-nsen, ad ilin mecɣulit, kkseɣ kan anezgum, d ayagi d lmeɛna-ines. Yelha. Yyaw ad nwalit amek i ileḥḥu leḥkem-agi n uqerru. Bɣiɣ ad nruḥ ɣer yiwen n weḥric. Ttwaliɣ belli yenna-d ayagi merra deg yiwet n tseddart. Tabrat i yura Bulus i Ikurantiyen tamezwarut, Ikurantiyen tamezwarut 11:3. Acu kan, bɣiɣ ad teẓrem ayagi. Greɣ tamawt belli di yal tikkelt i d-yenna Bulus, bɣiɣ-ken ad teẓrem neɣ ur bɣiɣ ara ad teqqimem ur teẓrim ara. D leḥwayeǧ-nni merra ur ẓrin ara imasiḥiyen n wass-agi. S lmeɛna, tamezdayt ur tbeddel ara deg wayagi. Acu kan, bɣiɣ ad teẓrem ayagi, aqerru n yal argaz d Lmasiḥ, aqerru n tmeṭṭut d argaz, aqerru n Lmasiḥ d Illu. Tura, a lukan ad neɛreḍ ad s-nbeddel i wayagi, ad d-nebdu seg usawen d akessar, deg ubdil ad d-nebdu i ukessar d asawen, ad naf ibeddu-d udabu deg igenni, yettfaka di twacult. Illu d aqerru ɣef Lmasiḥ, Lmasiḥ d aqerru ɣef urgaz, argaz d aqerru ɣef tmeṭṭut. Nekkini ttwaliɣ belli d wagi d amedya n Yillu di leḥkem. D leḥkem ideg ara yili uqerru. Ɣer taggara n tektabt n Danyil ad d-naf imexluqen yessewhamen, yesɛan aṭas iqerra. Lameɛna imexluqen-agi merra mačči d Illu i ten-ixelqen. Imexluqen merra i yexleq Yillu sɛan kan yiwen uqerru. Imexluqen yesɛan aṭas iqerra d lewḥuc. Tura, ayagi d ayen i nezmer ad d-nwali deg waṭas n tɣemmar. Nezmer ad nmuqel ɣer wassaɣ yellan gar Ubabat akked Lmasiḥ, neɣ ɣer wassaɣ yellan gar Lmasiḥ d urgaz, neɣ gar urgaz d tmeṭṭut. Lameɛna bɣiɣ ad d-bduɣ s wassaɣ yellan gar Ubabat akked Lmasiḥ, axaṭer deg wassaɣ-agi ara naf amedya yennekmalen. Illu Ababat d aqerru n Lmasiḥ. D acu lmeɛna-s? Am wakken i d-sfehmeɣ, lmeɛna-ines belli ababat ttawḍent-tt-id licarat i d-ittasen sɣur amemmit. D ababat i yettaddamen leqrarat, d ababat i d-ibeddun lecɣal, yerna d ababat daɣen i yettaken lewhi. Yerna a lukan ad nmuqel ɣer leqdic n Yasuɛ di lqaɛa, ad nwali belli ayagi iṣeḥḥa swaswa. Ad d-nwali sin n yeḥricen si Linǧil n Yuḥenna. Yuḥenna ixef wis 5, si tseddart 19 alammi d taseddart 20. Yerna mmektit-d belli amedya-agi ara d-nwali d wagi d lmeɛna-s ad tiliḍ ddaw uqerru. Axaṭer Yasuɛ Lmasiḥ d ababat i d aqerru-s. Yasuɛ inṭeq inna di Yuḥenna 5:19: "Amin, amin, ad awen-iniɣ, amemmit ur yezmir ad ixdem acemma s yiman-is, siwa ayen ittwali ixeddem-it ubabat. Ayen akk ixeddem ubabat, amemmit ixeddem-it daɣen ula d netta. Ababat iḥemmel amemmit yerna isskan-as-d akk ayen i ixeddem. Mazal ad as-d-issken lecɣal yugaren wigi iwakken ad tetɛeǧbem. Amemmit ur ixeddem acemma s yiman-is. Lecɣal ixeddem mačči sɣur-s i d-kkan. Netta ixeddem kan lecɣal i iwala ar ubabat. Yerna netta ittabaɛ kan amedya-nni i yessers ubabat." Bɣiɣ ad ken-id-necdeɣ ad teɣrem leqdic n Yasuɛ, yerna nekkini umneɣ belli d ayagi ara tafem swaswa. Yasuɛ werǧin i yezwar yexdem lḥaǧa. Daymen d ababat i d-ibeddun ixeddem leḥwayeǧ. Teẓram tamsalt-agi n win ara d-ibdun ccɣel tesɛa mliḥ mliḥ azal. Sakin ad d-nwali Yuḥenna ixef 5 taseddart tis 30. D Yasuɛ i d-iheddren, yenna-d: "Ur zmireɣ ad xedmeɣ acemma s yiman-iw. Ttḥasabeɣ akken i selleɣ, yerna lḥisab-iw iṣeḥḥa, axaṭer ur ttnadiɣ ara lebɣi-w, meɛna lebɣi n win i yi-d-iceggɛen." Tikkelt nniḍen Yasuɛ yenna-d: "Ur zmireɣ ad xedmeɣ acemma s yiman-iw. Mačči d nekkini i d-ibeddun lecɣal-agi i xeddmeɣ." Yenna-d yerna ayagi ur iṣeḥḥa ara kan deg wayen i xeddmeɣ, lameɛna iṣeḥḥa daɣen di lḥisab i ttḥasabeɣ. Yenna-d yerna lḥisab-iw iṣeḥḥa, yuklal lettkal yerna iṣeggem, axaṭer ur ttḥasabeɣ acemma s yiman-iw, lameɛna ttaṭṭafeɣ-d kan lḥisabat i yi-d-ifka Yillu. Nekk lemdeɣ, ɣas s lewɛara, d akken ur ilaq ara ad nettḥasab s yiman-nneɣ. Ilaq-iyi ad steɛṛfeɣ belli nekkini si ṣṣenf-nni n yimdanen akken kan ara d-mmagreɣ ugur ad as-d-afeɣ tifrat. Yerna almi d asmi i d-ddreɣ aṭas n leḥwayeǧ i lemdeɣ, ur ttḥasabeɣ ara leḥsab n yiman-iw, lameɛna ad ṛǧuɣ i wakken ad ẓreɣ d acu ara d-yini Yillu. Amnet-iyi ay atmaten tiyessetmatin belli ad tqilem iman-nwen deg waṭas n teswiɛin iweɛṛen yesseḥzanen, ma yella ur tettneggizem ara s lemɣawla i wakken ad txedmem ayen tettxemmimem. Lameɛna ad teṛǧum ad teslem i taɣect-ines, d acu ara d-yini. Nekkini lliɣ d win yettḥirin i wakken ad rreɣ i yimdanen, axaṭer ɣileɣ imdanen am nekkini i ttxemmimen. Axaṭer nekkini si ṣṣenf-nni n yimdanen i d-yeqqaren acu i yettxemmim. Daymi mi ara d-iniɣ lḥaǧa, ḥṣu belli ɛniɣ-tt-id, lameɛna ufiɣ-d belli mačči merra imdanen akka i ttxemmimen. Ur ttarraɣ iman-iw deg umukan-nsen. Cwi kan tɛawen-iyi tmeṭṭut-iw. Teqqar-iyi-d: "Ɛni teẓriḍ belli yeɛna-d ayen i d-yenna? Teẓriḍ d acu i yellan deg ixemmimen-ines?" Daymi, iwɛer-iyi mliḥ i wakken ad ḥasbeɣ s yiman-iw.